pini damtang hiri tarik phobom kruani Karbiang long news pass along birta pipon ronsar kicari kicok ci polam nili Kath Timung ronsar siri pumen singna Kath Timung arong asar kedamtang mi 5 phobom kruani Karbiang long news pass abirta long pipon nili rong asar kicari kicok ci ajoini si don krepo arat hempu mukrang adharom kirim dun u alam ke ahok kali hempu mukrang nilip hawar chunbang sar kensing rongpi balipathar alangli mohen singnar aphan hempu mukrang adharom nangdun non sar nangbat pu lamchak kipi si don krepo arat hempu mukrang adharom kirim dun mohen singnar lapen penang an mikar atum nilitum te Kath Timung arong amikar kali lu pu cipu pen sar cipar jepin pen jutang kedam amasi jutang kedeng thang le ha tin phin ma mang kedeng ji atum ta jutang deng dedet lu sar cipang thek dam tha pu nang pu dun kok lu nilihin pen ke jutang khang dun de lapen khang dun kali rong pia sang ho aphan nili lam the si hini karyuji ning hang Kath Timung rong ke wopong buni asar arong rong kang thim lasi konat ajakong kelong si kupi aron pensi rong pi asang ho rong nang kithak di pu lo sar barim enosi awe pin pen sar nang ke baji pu rong nang kipri kalima rukasen aron karkan kalima dhorom angbong ning cheoi ejima lasi lahai asai langnu nangke klem apot rongpi asang hu aphan nili pinrem pon lu